Nakutangirira omurabi waitu wa Shutama na Nyamwizi, eizooba ni Rwakataano oburikusheesha, omanya ngu obwo twataahamu kandi twine omugyenyi. Eizooba eri twine Emeka the Romantic Mukiga. Niwe yaatwigurira abagyenyi b'okwezi kwa kana omwaka ogwa2024. Twakorera omwanya gwaitu gwa butoosha nigwetwa Furnished Comfort Homes omuri Kira, kandi niho twija kuhurira ebya Emeka nibyo bingi. Aba Mukiga muringo ki? Byona byona ebi orikumanya n'ebi otakumanya, omushaija arikukora eihanga ryona akaryekorera akataaha omuri buri kimwe. Niinyenda ngu orangikirize. Kara yeta ogwo okuri hangahari aije tushutame hamwe, kandi ogwo otakasubscribingire oine aha rubaju, tikikushiisha akaire, areke kuguma naafeerwa. Abagyenyi baija nkaaba batakamuhingura. Asubscribingire eizooba eri, butoosha abagyenyi baitu abatungi. Mbwenu reka tutandikye. Nakushemererwa the Romantic Mukiga. Niinye naakira. Emeka na Romantic Mukiga ebi babandize kweta ni bihi? Originally, ndi Bariija Collins Magyezi. Okwo naninyijayo. Kwonka amazina. Emeka na Romantic. Emeka niryo ryabandize. Ahakuba nka ndi omu senior 6. So, ah'ishomero ahi naabaire ndikushomera senior 6, nkagyenda nanywana omwishiki w'omu Nigeria, bakaba baramweta Ijoma. So, Ijoma, so, nk'omu holidays aho, nkankira kuza owaabo, reero ku naabaire mpika owaabo, nyina angambira, "My son, you look like Ike Emeka the actor." So, buri kuhikayo, "Emeka is here. Ijoma, Emeka, your friend is here. Ijoma, Emeka is here." Mbwenu waaba Emeka. Reero yampa eiziina, banyeta Emeka, so nanye naagira ngu, kambe nindikozesa. Ryakwatayo. Yeah. Reero, hey! Ori nakugambira story. Hati, Romantic Mukiga rikaba riri a result of a heartbreak. Kare hati bwokomeza. Byaguma real. No, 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 wambuuza, kankugambire. Nakushemererwa bari. Niinye naakira. Niinye naakira. Mbwenu bakakubatiza hi? Bakambatiza Collins Bariija Magyezi. Magyezi tindikukira kurikozesa, konka ni eiziina rya muzeeyi wangye, akafa in 2001. Akaba ari omwe aha ba soldiers ba muzeeyi abayambireho ku... Manya ebyangye, Orukiga rwangye n'Orunyankore rwangye, nibwo ngire kurwega. These just few years back. Nobigamba gye. Nibigamba gye. Anyway, akaba ari omwe aha baserikare abarwanire orutaro rwa 1986, rwa 86. Bakantebeza, shwenkazi wangye akantebeza yangira ngu muzeeyi akaba ari kushomera Kololo SS. Akaba ari kushomera Kololo SS. Muzeeyi akaija Kampala kare. Ayi, oriya, he was a planned man. Anyway, akaba ari kushomerera Kololo SS, reero ku yaherize UNEB, senior 6, mu senior 6. Ngu ku yabiherize, bakaba bari aho, bakaba bari omu rutaro. Reero bareeba amahe barikwija. I think by that time bakaba bari abahekyera. Baija, babakiira, 'cause akaba ari kwetegyeka kugaruka Bushenyi omuka. Akaba ari kwetegura kutaaha. Konka baba bari aho abahekyera baija babatwara. Babatraininga, barwana orutaro. Reero when they won, omuka bakaba bamutegyereize agaruke, reero bateekateeka ngu omwana akafa. Bakamuronda, bamuronda yaabura. Kumbe ari okwe naarwana. Reero eihanga ku ryatebeekaine, baija bagira ngu, "Konka ogu mwana waitu naabaasa kuba yaafeereire omu rutaro." Reero bagira ngu, "Ka twije just tukore funeral, tumanye ngu twijukye omwana waitu. Tumanye ngu twaziika omu buteeka." Baba bari aho one time bareeba emotoka y'amahe erikwija omuka. Bakaba batakakikoze, bakaba bari kukipulaninga. Bareeba omushaija, bareeba emotoka y'amahe, Bareeba muzeeyi naarugamu. Harugamu Magyezi. Bakaba baramweta the late Lieutenant Colonel James Magyezi. Harugamu Magyezi. Barira bagira ngu, "Tukaba turikuteekateeka ngu okafa, biki, biki, biki." Yaagira ngu, tukarwana yaabatebeza buri kimwe. So, niwe ogwe. Nikwo waabaire. Hati, wazaarwa Kololo shi naiwe? Tukazaarwa, bakanzaarira Nsambya Hospital, kwonka tukaba turikutuura Muyenga. Nyowe nkaba ndi, no, hati kangambire, nyowe nkaba ndi planned kid before muzeeyi died. Before muzeeyi died, nkaba ndi planned kid. Kwonka ku yaafiire, wo, naaza street. Anyway. Yeah, anyway, tukakurira Kabalagala Muyenga aho. Mutwazi Muyenga. Mama wawe akaba naakora ki? Mami wangye, anyway, turi abaana bashatu. Turi abaana bashatu. Niinye first born. Oh, ori omujigaijo. Okay, okay. Ndi first born. Mwena muri abashaija? Turi aboojo babiri n'omwishiki omwe. On my dad's side. Okay. Aha side ya muzeeyi. Mami wangye akaba arikukora business, then she had, akaba aine office yeye aho Mitchell Hall, Makerere. Akaba aineho business yeye. Yeah, so banzaara, then muzeeyi married my stepmom. Ku yamushwire twena bashatu, 'cause nyowe, reero brother wangye ondiijo, the second born, my other mama ou arikuzaara, muzeeyi ou yaashwire, then our last born Sharon, nawe aine nyina. Reero muzeeyi twena yaagira ngu arenda tutuure hamwe, abaana beye arenda kubakuriza hamwe. Turi aho tukurira Muyenga, amagara gakaba gari gye. Buri kimwe kikaba kiri kirungi. Muzeeyi akaba arakunda abaana beye. Akaba natukunda munonga. Ishomero, nkashomera Biotech International School riri Muyenga. Na hati rikiriyo. Yeah. Watandikirayo kutandika kutandika? Niyo ndikwijuka, Biotech International School. Reero tukaba twine ba my other siblings, my cousins, Cynthia, Austin, Andrew na Jerry, bakaba barikushomera Green Hill. So, haza bo bakaba nibatuura Gaba. Bakaba nibatuura Gaba. Then twije tugambira muzeeyi, muzeeyi, nitwenda kuza Green Hill. Reero muzeeyi atuheereza options ibiri. Either nimbatwara aha Rainbow International School, ninga mbatware Green Hill Academy. Then tukaba turi aho tutakashaziremu. Kwonka tukaba nitushoma n'abajungu aha Biotech. Reero abajungu bakaba baine banyanyazi baabo bakushomera aha Rainbow. Tukagamba muzeeyi nitwenda kuza Rainbow. Then I think akaba yakozire decision. Akaba nayenda kututwara Green Hill because nyowe na ba Cynthia, Austin, Jerry na Andrew, we were so tight. Tukaba turi tight munonga. Muzeeyi yasharamu ngu naza kututwara Green Hill. After all, mbe mwari mushabire. Tumugira ngu, let's, Rainbow tugirugeho. Ayi, omushaija bamwita yafa. Yeah. Yafa. Reero Orutaro rwahwire, rwahwire. N'ebyabo tinkwenda kubizamu. So, haza niwe yabaire yaherize kubona that rank of Lieutenant Colonel. Reero yafa. Reero ku yafiire, Obugyenyi bwataho. Ho! Aho kaseti niho yatandikiire. Nkahurira kaseti. Kaseti yenyini wakigamba nagireeba. Anyway, ku yafiire, hiine uncle wangye akangambira ngu muzeeyi waawe, ekyo akakingambira ku naaherize, obu naaheza senior 6. Angira ngu, "Beitu muzeeyi waawe akananda iwe na Ian mushome muze Ntare." Muzeeyi akananda tushomere Ntare. Akaba narikunda eby'eishomero. Akananda tushomere Ntare. So nyine shwenkazi wangye nibamweta Geraldine. Gerald na Mugume Biitu Abaabo. Biitu Abaabo. Ni former town clerk wa Mbarara. So muzeeyi akamugambira. So wamumanya? Yeah. So niwe shwenkazi wangye. N'omwe, she's one of them. Reero muzeeyi akamugambire ku ndaafe abaana bangye obareebe. Obareebe oyereebe. So muzeeyi ku yaafiire, twaherize kuziika, twabanza twagaruka Muyenga. Ku twagarukire Muyenga, Sharon, nyina we akaba ari London. Sharon baija bamunyihaho. Bamutwara, Ian nawe akaba naashomera omu boarding, omuka nka ndiho nyenka, nkarwara, nka ndahakye n'okufa. Egyo period. Biro ingana, so oine nk'emyaka engahi? Muzeeyi akafa omu 2001, nka nyine nk'emyaka 6. Emeka? In 2001, 2001. Okaba oine emyaka 6? Nenki ndi muto munonga. Ndi ekibebi. Anyway, so ku naaherize naanye side ya mami wangye baija bantwara. Konka taka. Mami wangye n'owa Ntungamo, n'owa Ntungamo. Ntungamo, Kitwe, Kitogosa okwe, konka n'Abanyarwanda, mami wangye n'Omunyarwanda, konka n'Abanyarwanda ba Ntungamo. Obu wagamba Kitwe, kutandikira Kikoni, Kibatsi, Kajara okwe yoona. Ni nk'abo. Aha, n'Abanyarwanda. So, baija bakutwara. Konka batakantwire, ogwe Aunty Geraldine ou naagambira, bakaija bantwara naashomeraho Uganda Martyrs Mbarara. Okay. Nkashomerayo third term ya P3 omu 2003. Ku naahikireyo, omwana wa Kampala aija n'orujungu rwingi. Amarara, kandi tokuruga Muyenga. Amarara. So, nka nyine kufitinga omu society, abaana banyegyesa town ya Mbarara, banyegyesa ekyaro. Ku naaherize, the very first time obu twakora ebigyezo, niinye naabandize, boona nkabasinga omu class yangye. Ku twaherize term, nkaba owa kabiri. Reero banshekyerera. Kugira ngu buriya okwija noobasinga, okaba owa kabiri. Aha, hati naabagira ngu ku ndagaruka omu P4, ninza kubooreka fire. Reero naahumura, Aunty Geraldine akaija anvisitinga. Reero ku twahumwire, naaza Kampala. Naagaruka Kampala, tindagarukiremu kureeba Aunty Geraldine. Nkagarukamu kumureeba omuri 2019. 2019. From 2003. Kampurikirize. Kampala shi wagarukayo? So Kampala, mami wangye yaija yanyihayo. Yangira ngu ntandike kushomera Kampala. Nka niinyenda kugaruka Mbarara. Nka niinyenda, konka mami wangye yayinsistinga. Nagira ngu nka ndi omwana muto. Reero naashomera Kampala, naashomera Good Times Infant School. Kawala. Nkazayo naanye naakorayo ebyafaayo byangye. Nkazayo from P4 up to like P7. Reero narugayo. Narugayo reero aunty wangye, mukuru wa mami wangye, yantwara. No, yatandika kutuura naanye. Okay. Yeah. 'Cause mami wangye akashwirwe ahandi. Okay. Reero aunty wangye yangira ngu turugayo tutandike kutuura twena. Nzayo ntuurayo, then for high school nkaza Baptist High School. Baptist High School eri okwe Kitebi Nyanama. Niyo naashomiire from kuruga senior 1 up to senior 5. Okay. Reero ku naarugireyo senior 5 nkabitamu omuzaano, bangambira ngu Wangambira ngu Good Times Kawala okwo okakorerayo ebyafaayo byawe. Nibiha? Nkaba ndi assistant head boy, nka ndi omu P6, nayesimba ahabwa head boy. Okay. Konka nayesimba n'omu Sudan, n'omu South Sudan, bakaba nibamweta Alith Jacob, tinkabaasa kumwebwa. Arikwingana nkoha? Ka ari muraingwa, reero ku baareebire ngu naanye nayesimbaho, baamanya ngu nyowe ninza kuhangura. Abashomesa baija bangambira, "Collins, obwa head boy burugeho, ka tukuheereze obwa assistant head boy, Alith Jacob reka abe head boy." Naagira ngu no. Na insistinga nagira ngu no. I stood my ground, nagira ngu I'm not going to pull out of the race. Bangira ngu, ninyijuka omukazi nibamweta Teacher Namukwaya Mary. Akagyenda ya running a campaign to put me down. Abaana bakunda. Yandi campaigninga. Omukazi, Teacher Namukwaya Mary, sirikwerabira mukazi gwe. Nange. Tindikwebwa, tindikwebwa. Omukazi yandi campaigninga, yagyenda yagambira abaana, n'abashomesa abandi bija bangambira, 'cause Teacher Namukwaya akaba ari class teacher wangye. Konka bakaba nibakunda Omusudani 'cause ari mature, akaba ari mukuru, akaba ari kano omu mahe ga Sudan. Turi omu P6, turi omu P6, nitushoma na kano w'amahe ga Sudan. Bagira ngu, "No, let him be the head boy, ebintu abiinemu experience." Bagira ngu, "Nanye nyine experience yangye, mundekye." Reero nk'abashomesa bashutama bagira ngu, "Omwana tumumureka. Kare yasharaho, mumureke." Bagira ngu, "Kare tuze omu karuru." Hati ku tuza omu karuru, Teacher Mary akagyenda, tinkumanya eki yaahaire abaana, akagyenda yaaha abaana ebintu agira ngu, "Vote Alith." Hati bakaija basupervisinga, bakusupervisinga abaana. "Iwe, waronda Alith Jacob? Alith, not bariija, not bariija, Alith." Nyamwiza abaana bakampa obururu. Abaana bakampa obururu. Ku baaherize kumpa obururu, baabubara, barangirira Alith Jacob. Barangirira Alith Jacob. Nkaba ninza kukora orutaro aha ishomero. Konka naamanya ngu nabakunteera eminyafu omuka. Konka nkaba ndi ready kucausinga havoc aha ishomero. But kikaba kitahikire. Banshutamisa, bangira ngu, "Ija obe assistant head boy." Nyija naaba assistant head boy, na overshadowinga Jacob. We yaguma ari ari nkaho. Reero nkahika time ndeeba some of the teachers ababaire nibamukunda, noshusha akaba nabashashura, tinkumanya. Nareeba oba bakaba batakunkunda. It's like, kambirugeho. Nanye naaba kind of dormant. Then ekindi eki naakozire aha Good Times, nka tukaba twine reading and writing competitions within Rubaga division, then Kampala. Niija na recitinga poem. Tukaba turi omu Kampala, I think the Kampala finals. Ishomero ryaitu niryo ryasingwire, rikahangura. Niija na recitinga a very beautiful poem about education. Ekaba beautiful. I don't know which MP was there by then. Reero bagikunda. Bansheba, bampa ebirabo, bampa obutabo. Nka ninkunda munonga kushoma ebitabo. Narugayo. During MDD, nka ndi ow'amaani. Narugayo naaza Baptist. Okay. Yeah. Mbwenu twagaruka Baptist, washomire okuhitsya senior ya kataano. So, hakabaho ki okugarukayo senior ya kataano n'okurugirayo omu senior ya kataano? Hati, first of all, ku nahikireyo, ekiro ekyabandize, the very first day naaba celeb, ahakuba nka ndi mugufu. Nka ndi mugufu haza nyine eiraro. Reero that very year nanda kuba information prefect, bangira omu bugufu bwangye. Bangira ngu tokabaasa kuba ori information prefect. First of all, ori omu senior one. Za post ya timekeeper. Nyowe naaza information prefect. Reero tindarabiremu omu screening. Tindarabiremu omu screen. No, nkarabamu omu screening, nkarabamu omu screening. Ku narabire omu screening, banteeka, oba banteeka aha sanitary. No, banteeka aha information. So hiine guy owawiningire, hazaho ondiijo, nyowe nka ndi owa kashatu. Then ku babaire nibaronda aba assistants, tibampa post. Naahunama. Then omu senior 2, nyija. So omu senior 2, tukaza omu competitions nibazeeta Brain Busters, zikaba ziri aha NTV. Zikaba ziri aha NTV. Nkazayo, tukaba turi abaana babiri, nyowe n'ondiijo mwishiki, oba n'Omuharabu, oba n'Omuhindi, bakaba nibamweta Amina Amran. Turepresentinga ishomero ryitu. Twateera za King's College Budo, Mengo SS. Twateera amashomero, twahangura the competition, ekaba eri quiz. Twahangura, ha! Naaba celeb omu high school. Nza tukiza nka na bingo. Oh my God, are you the guy who we saw on NTV Brain Busters? Are you the guy? I'm the guy. Bitu obwo kingana? Nka natandikire kuba muringwa, konka nkiri kagufu. Are you the guy? So kisa nkaho obushiki bwagayaza. Oh my God, are you the guy? I'm the guy. Are you the guy? I'm the guy. Hey! Ati rumwe tukaba turi Trinity College na bingo, hiine seminar ei twabire turimu. Mukuru wangye Cynthia Nyakukira. Cynthia Nyakukira, nkamazire emyaka ntakumureeba. So I think akatakunyijuka gye. Akantu kawe. Nkamperukire kumureeba in 2003 na hati egi ekaba eri 2009. Wow, that's quite some time. So Cynthia akaba ari omuri egyo, it was like, ekaba eri nka workshop for youths and what, by Youth Alive. Cynthia yambulinga. She bullied me with her girls. Konka bullying me in a nice way. Bakandahura in a nice way. Rero nabareeba omutwe gwangye. Iwe nomwijuka? Nka nimwijuka. Namureeba, 'cause nkamureeba namugira ngu, "Ogu ni mukuru wangye Cynthia." Konka tindayenzire kumugambira that very day. Nkakimugambira in 2015. Nkamugira ngu, "Noijuka ekiro nk'eki nk'eki tukaba turi Trinity College na bingo omu Youth Alive workshop, biki biki? No. Noijuka abishiki abu wabire ori nabo? Noijuka akoojo aku mwabullyingire?" Niinye. Yasheka. Yahwayo. So, Brain Busters ku yahwire, naba celeb aha ishomero. Nagaruka aha bwa information prefect. This time, still, tindabire winner, konka hiine omwishiki ondiijo owabire ari winner. Reero HM yampa the biggest post in school. Prefect in charge of the head teacher's office. Senior two. Hati na head prefect. Akana reporting owawe. Akana reporting owangye. What is that? Ijuka ndi omu senior two, head prefect ari omu senior five. Head prefect akaine ku reporting owangye. Haro. Yaana nakureeba HM. Niwe akureeba. Turumi. Na n'abashomesa abamwe bakaba batakubaasa ku accessinga HM anytime. Niwe bakureeba. Nyowe, n'obu yaba ari nk'omu meeting omu office yeye, nteera code. Who is it? Collins, come in. Manya nkampika omu office ya HM, nshutama, ampa akacaayi, tugaaniira. Angira ngu nonda kushomera aha, shomera omu office yangye. He understood the assignment. She. It was a she. It was a she, Madam Grace Namakula. Nayebare. So, naba prefect in charge of the HM's office, information prefect akaba ari dormant, naaza omu by'amahurire, nago naagashoma. Kandi obwo oba prefect ori? Senior three, nza aha bwa information, akaruru bakampa. Akaruru bakampa. Naheza senior four, nagarukayo omu senior five. Then senior five, nibwe nakimanyire ngu nyine nka talent yo ya comedy. Natandika ku imitatinga abashomesa. Aba ab'ah'ishomero? Ab'ah'ishomero, buri kushoma amahurire, tureeta nka story eriku involvinga omushomesa. Ogwo orugire kugira eki yaakora. Ayayayayay, abaana bankunda. Hati nkaho nka nagizire na interest omu politics, nka ndi the best, actually nka ndi best debater ah'ishomero from senior one up to senior five, for all those 5 years. Tihaine n'omuntu weena owaabaire nankwata omu debate, nka nimbateera. So, senior five nagitamu omuzaano. N'emishogoyo ya waareeba oku ori ow'amaani. Tindashomire munonga, bangambira ngu ngarukemu. Tinkubaasa. Aunty wangye angira ngu noomanya, toragarukemu. Reero antwara aha ishomero erindi nibaryeta Greenlight High School, Zzana. Niyo nashutamiire senior six yangye. I think nabikora and I was as among, nka ndi owa kashatu omu UNEB omu ishomero as the third best student. Manyisa ngu okaheza wahuguka wakora. Ku naizire omu senior six, nagira ngu tihaine baana bakumanya, tihaine ki, nkashoma ebitabo. Konka conditions ezi naarabiremu kushoma ebitabo kuhika gye, I think embeera ei naabaire nindabamu that time niyo yandeeteire kugira ngu noomanya shoma, Nikyo kyosigiize. Nikyo kyosigiize haza ori wenka. Nkashoma, Nakuru. Mbwenu waheza. Naaheza. Senior 6 vac yiija. Senior 6 vac yiija. Wagishanga hi, yakushanga? Hati senior 6 vac yiija naagira ngu nze kutuura na mama wangye. Nzayo. Hari wagira ngu akaba yaashwerwe? Akaba ari okwe Rubaga. Okay. Within Kampala. Then Kampala. Kuza kutuura nawe, hati oine kutandika kuronda omurimo. Ebya vac. Bya vac. Kandi oine akasigiri noyenda kukora. Konka nkanagamba, 'cause I think okuntema kuruga Baptist kuza Greenlight kika kiri ekya Ruhanga. Ruhanga niwe yakikozire. Owabaire nakushomesa bambe yaaba ampamire? Tikyampamire. So namugira ngu niinyenda kuba comedian. Yangira ngu okay. Shaaha nka 11 antwara omu library yangira ngu banza onyereke eki oine. So strength yangye omu comedy eka eri omu kumimikinga abantu. Notooreza nobiiha. Nintooreza abantu mbiihayo gye. Ninyijuka ekyo ekiro nkatooreza Olara Otunu, naatooreza Ken Lukyamuzi, naatooreza n'oha ondiijo, Miria Matembe. Yaasheka yangira ngu oine ekihembo. Yangira ngu oine ekihembo. Hati eki turaakore ninza kuguma nyije, twaheza lessons, nyije nkumentoringe. Yaakikora. So tukaba twine MDD ah'ishomero omu senior 6. Naagyenda naaba, nkaba ndi best dancer omu traditional dance, naaba best dancer contemporary dance, naaba best, naaba oba nka ndi best actor, reero naaba best overall performer. Buri kimwe niinye naakitwire omu boojo. Then ku twaherize twaza omu vac. Vac, ngira ngu tinkuza kukora kindi kintu, niinyenda kupursuinga comedy. Nyine, hariho sister wangye nibamweta Anita, Anita akaba yanfunira omurimo omu Crane Bank. Nka ninza kutandika nti twaza omu Christmas. Reero marketing, marketing. Then no, tutakagyenzire omu Christmas, tukagiire nk'omu Christmas, reero nyine uncle wangye yantwara Tanzania for my vac. So twaza Dar es Salaam, twatambura twaruga Dar es Salaam, twaflyinga twaza za Mwanza. So tukaba turi omu Tanzania nitutouringa, nyowe na sister wangye Sharon. Ku naarugire Tanzania, naagaruka. Yangira ngu haza niinyenda university ogishomere kunu. Tanzania? Okay. Ngaruka Kampala. Ebyo Abanya-Uganda nibamanya niiwe kirabaireho. Anyway, so ku naagarukire naateerera Tikyampamire, naamushanga aha National Theatre. So bakaba batandikire mentorship y'aba young comedians. Reero naagitaahamu, group bakaba nibagyeta Punchliners, tuguma nituperforminga, nyeta abantu bangye baija bandeeba. Reero rimwe nkakora gye. Reero banyeta aha Theatre La Bonita for Comedy Files. Oh! Ekintu kyakwata. Ekintu kyakwata, reero tukaba turi aho DSTV ereeta Comedy Club Live in Kampala. Dakiika, nkaperformingira edakiika 10. Dakiika 7 banshashura dola zangye 1000. Wagira ngu ngi? Nkiri omu vac, by the way. Ezo dola zigamba Omunyankore, haza ahabw'okuba omureebi na naanye naabaasa kutamanya Omunyankore dola wazikwata okazita omu sente za Uganda ni shilingi. Dola 1000 z'ebiro ebyo. Zikaba ziri nka miliyoni 4. Zikaba ziri nka miliyoni 4. Nari 4 n'ekicweka. 4 n'ekicweka. Hati nka ndi omu vac yangye ya senior 6, nikyo ndikugambira abantu, fame, nkaba famous nkiri omwana, nka nyine emyaka 19, ebi byona bikubaho. Wow. Niija twaza za TV, bakuinterviewinga nka ndi the youngest comedian by then. Konka hati, most of my family members bakaba batakwenda ngu mbe comedian. Bakwenda ngu, bakureeba ngu n'eky'okushiisha obwire. N'eky'okushiisha obwire, nibakushashura sente zingahi, n'eby'okuza okashesya abantu, n'ebintu byo, really n'ebintu by'ekisiru. Naabagira ngu nikyo kintu eki ndikwenda. Ninyijuka harimu, nkaraba omu bintu bingi really. Na mami wangye akandabya omu bintu bingi ebi ntakwenda kugamba. Konka titwine relationship nyowe. Titwine relationship. I've told this story before, tinkwenda kugigarukamu. Konka kangibahere in bits, hiine rimwe nkaba ninduga omu show, yankingira aheeru, naaraara aheeru. Obundi still yakingaho, naaraara aha streets. Nkaraara omu kadeeya naayeshweka. So bakaba batakwenda ngu mbikore. Bo bakumanya ngu ebyo baabikora noija kubireera. Ninza kubireera. Konka obu bandeeba aha CNN, Oti nkwetsire owaaha? Ori legend. So comedy journey yangye ekaba eri nungi, 'cause ninyijuka my first international show nkagikorera Rwanda, bakanyeta Arthur Nkusi, Chipukeezy kuruga Kenya na Alex. Arthur akantembesa enyonyi, guy. Tanzania ekaba eri bus, guy. Gukaba guri omurundi gwangye gw'okubanza. Nkatemba RwandAir, nkaba ndi omu first year second semester aha university. Hati aha university, nkaza aha St Lawrence University. Mama wangye akangira ngu tinkuza kushashura tuition, oyeyiiye ori omushaija. Ahakuba bakaba nibenda ebya comedy mbirugeho. Naagira ngu tikiine nshonga, naaza aha St Lawrence University nashoma mass comm, naayeshashurira. Omu bintu byangye, konka life ekaba egumire. Barbara, life ekaba egumire. Nkaba ntakutuura muka, nkaba nintuura omu hostel, reero ndugayo, naaruga nk'omu hostel ntiine h'okuza, nza omu banywani. Nyine munywani wangye bamweta Byron Senkubuge, Byron Senkubuge na Alvin. Bakandaaza, abashaija bandeeberera, bakaba bari ba OBs bangye omu high school. Byron na Alvin abashaija bakambereraho, reero nkagambira Byron, Byron, sem yaahwa tinyine h'okuza. Angira ngu ija tuze Seguku. Ija twine enju mpango, ija tuzeyo. Nzayo. Nyeshomesa. Okay. Mbwenu wareeba gig y'okubanza. Gig y'okubanza, hati kandi nkaba ndi aha campus, reero I think tukaba turi omu holidays, obu naabanza kuza Rwanda, tukakozesa bus, tukaba nituza omu mbaga ya munywani wangye. N'omunyarwanda nibamweta Chance Uwase, tuza Rwanda. Konka nkaba ningamba na Arthur aha Facebook. Oyosire nomumanya, nomugambira oti nyowe. Tukaba nitugamba, nawe akaba akozire research yeye, yareeba clips zangye. Reero ku tuza Rwanda, embaga ekaba eri Musanze. Twaruga Musanze, twija twagaruka Kigali, tukuza kutembera Kigali kugaruka Kampala. Nyabugogo. Nagambira ba guys, mbe muri aha Nyabugogo, kanze aha Kiss FM ya Kigali, Arthur akaba nakorera Kiss FM. Oh yes, before Royal. Before Royal. Ngira kanze aha Kiss FM. Ha! Kuza kuhika omu tawuni, kugamba Orunyarwanda, kutemba boda. Byaguma, konka nyowe ndi omugyezi, ningiya ngira ngu, ariko umva, ndashaka kuza Kiss FM. Ndashaka kuza Kiss FM. Ni magana angahe? Nyowe nonzaanisa nyowe. Nyowe tindi w'omuzaano guy. Ni magana angahe? Amafaranga magana angahe? Yandeeba. Ariko umva, Uganda, Uganda. Uvuga Ikigande, nkavuga Kigande. And he was excited. Akari excited, always excited kureeba Abanya-Uganda. Anvuga, ku anvuga ampitsya aha Kiss FM. Angira ngu, 1,000 rwa Rwanda n'orwa zingahi? Oba 3000, oba 3000. 3000. 3000. Nzimuheereza. That's a lot of money, guy. Guy, akanye 3000. That's a lot of money. Ntaaha omu Kiss FM. Kwiha Nyabugogo. Where was Kiss FM anyway? Tiijuka Nyabugogo eri downtown. Of course. Kiss FM eri nka Kololo. Ninyijuka, ninyijuka. 30,000, gwaba 1000 something. za Uganda. Tikyo bakutukora kunuya Kampala. N'ekyo niyo nimbarira, niyo nindeeba. Yeah. So twaherize na meetinga Arthur Nkusi. Konka ninyenda kusiima Alex Muhangi. Ma Alex Muhangi abaga guy wangye. Konka Muhangi, okushaba entebe tokashutama. Nokikora ota? Hati Nyo reka nkubuuze. N'okumureeta. Hati Muhangi abaga guy wangye. Babanza, 'cause Arthur na Muhangi biine relationship y'amaani. Hati Arthur na manager weye Nice Budande babuuza Muhangi, "Tugambire about Emeka." Baza abareeberezi. "Tugambire about Emeka." Nyowe nka ntakukimanya. Byona bigambo ebirungi. Hati nka ndi aho, tinkumanya Muhangi eki yabagambira. Konka okwe katwaze turugeyo. Reero meetinga Arthur. Tweteeza ebishushani. Ngamba nawe. Mugira ngu nyenda kuperforminga, angira ngu omu November twine show baragyeta Comedy Jam. So neeza kuba eri international show, nituza kukweta. Ngira ngu kare. Namuzanira clips zangye, yazikunda yasheka. Ku yaherize, angira ngu kare, anfurira boda. Arthur Nkusi ashashura owa boda. Ashashura nka 1000 gusa. 1000. Amushashura 1000. Nibagamba bata omu Runyarwanda ngu ogu naaza Nyabugogo? Araaze. Araaje. Araaje Nyabugogo. Araaje Nyabugogo. Araaje Nyabugogo, kumutwara e Nyabugogo. Guy Muzamanukira kure. Aha, guy antwara Nyabugogo. So twakeepinga in touch na Arthur. So tinkumanya Muhangi eki yabagambiire, konka kuna stepingire nti Rwanda, na meetinga Arthur na manager weye again. Manager weye yangira ngu, "You have come highly recommended." Manager nikyo yangambire, akangira ngu, "You have come highly recommended, and the person who recommended you for this show is not an ordinary person. He spoke highly of you." Nyowe ntakukimanya ngu ni Muhangi. Hati nza kureeba biine relationship y'amaani na Muhangi. You get? Reero after, comedian ondiijo niwe yangambire, "Hey, by the way, nookimanya okwija kwawe aha, Muhangi akiinemu omukono gw'amaani." So Muhangi webare munonga guy wangye. We thank you very much. My first international show, it was because of you. Nkabanza kutemba enyonyi ahabwawe. Webare Muhangi. So nimukunda 'cause man, nanterayo paasi, nakwata abaana. Nakwata abaana. Nikyo kureba na Comedy Star akwasire abantu bingi. Oh, very much. Mariachi is what he is because of. Please, please. Ekyo tukirugeho. So, ngambira abaana, guys, 'cause abaana bakaba bakira kundeeba aha TV aha campus. Nja nka campus, obushiki. Ozimbira abo ni. Beitu nozimba nibazimba. No, by the way, nka ntakuzimba. By the way, tinkuzimba. Nyowe nkwine. Tinkuzimba nyowe. By the way, ndi humble, ndi humble. Omu magezi kora. Nyowe nkwine. Hati, mbagambira, guys, egi week tindije omu lectures, ndimu ninza Rwanda. No, ekyo tukaba turi omu holidays. Tukaba tutakagiire omu holidays, tukaba turi mid semester. Nza Rwanda, ntemba enyonyi. Hati ekiro eki naabaire ninza Rwanda, paapa akaba naija Kampala. 2015. Aha, obwe surprise 100,000. Paapa akaba naija omuri Uganda. Baija barabya communication bagira ngu, waaba noomanya ngu nooza kushohora eihanga orikukozesa Entebbe Airport, nitwenda oije 5 hours to your flight akuba airport nibaza kugikinga ahabwa paapa. Flight yangye ekaba eri shaaha 2 z'ekiro. Z'ekiro. Noomanya shaaha ezantwire aha airport? Shaaha 1! Nkaba ndi omu taxi ndikuza Entebbe. Yebare kumanyisa ahabw'eizooba eri ebya Collins Baryaija Mwine Magyezi, the romantic Mukiga Emeka. Titukubaasa kubikuheereza omu izooba rimwe, kyaturema buzima. Kwonka wamuhurira, akatemba enyonyi omurundi gw'okubanza agiire kupakasa omu Rwanda, omwana muto, w'emyaka mito munonga ari omu university omu mwaka gw'okubanza, naayeheera, naahanda bunaku, naasherura esente n'ebindi bingi. Mbwenu ebyo nibyo byashemera, nibyo turikwenda kubonerera kimwe kimwe kimwe. Ahabw'okuba omu maisho aho nanda kukugambira oku atembire amahanga goona, gakatunguuka, akagira esente ezitakubarwa. Konka ahabw'eizooba eri katuhuumurire aha. Orwakataano orurikwija, Ruhanga ku araatusiime, nitwija kugaruka twakiire ekicweka ky'ekyakabiri ky'amagara ge, tureebe ebirungi bingi ebi Ruhanga yaamuhikizeho yaaruga aha kukyena kwingi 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 munonga oku yaaturabiramu ahabw'eizooba eri. Nyowe ndi Barbara Nyamwezi. Puroguraamu egi neeyetwa Shutama na Nyamwezi. Omwanya gwayo nayo ni Shutama na Nyamwezi. Ninkwehanangiriza ngu otwegaiteho, subscribinge butoosha, twaguma twija abagyenyi baitu batakakufeerwa. Twakorera aha Furnished Comfort Homes omu Rukira. N'omwanya murungi gw'okugwa gye, iwe orikwenda kuhuumuraho, orikwenda obuheereza bwa Airbnb, aha niho omwanya gwonka gwonka ogushemeire ogu ndikubaasa kukumanyisa. Ogumeho.